Allez, bonsoir à tous, mes amours. On ne sait pas trop si le réseau va accepter. Néanmoins, on attire l'attention de tout un chacun. Grand merci à tout le monde. Partagez-moi la vidéo. Likez la vidéo. Je vous dis grand merci à tout un chacun. Grand merci à tous. Nous vous invitons également de bien visionner la vidéo, mesdames, messieurs, on salminaama, on weltanaama moƴƴa. Musidɓe on wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence. Aray ko anndingol on. Aray musidɓe. Musidɓe, hara meɗen weltanii on moƴƴa, meɗen salmini on, haray ko jaw wona tana. Haray ko assistance humanitaire d'urgence woni yewtude on fii ko yowondiri kon haray nde ɓeynguure ɗoo. Waleykum salam wa rahmatullahi. Hara meɗen weltanii on moƴƴa, meɗen salmini on. Ko adii adii kon taw, musidɓe, mi yimɓe buy yiɗante fii lan e publication dingiray. Haray ɗen tori Yalla yo Alla hayfiniran cellal nawnuɓe ɓen fow. Kono haray e nder vidéo mi nanii sonnaajo on no holla wondema men yawno dingiray, men fodi ɓe men yahay. Ɗum non taw mi anndinay on naa goonga, parce que min, je n'ai jamais parlé de la situation de cette femme à Dingiray. E haalanaali lan kadi fii o jiwo mi woni public ɗo Dingiray. Je n'ai promis à personne, en fait. Ko mi yehi Dingiray, mi prometaali hay e gooto goɗɗum, parce que déjà, j'aime pas promettre, ɓay lan anndi. J'aime toujours dire que ko Alla muuyi kon, ko ɗum ɗon laatoto, en quelque sorte. Personne ne m'a parlé de la situation de cette dame à Dingiray. J'ai vu la vidéo, j'ai vu des identifications, il me bouille identifié, donc j'ai vu. Mais moi, personne ne m'avait parlé de ça à Dingiray. Ɗum ɗon taw, c'est pour vous dire que c'est pas réel. Parce que le plus souvent, si tawi woni mi anndi no hara miɗo anndunoo fii makko gila law, haray woodino ko mi holli ɓe par rapport e makko. Mais non, mi anndaali hari. Deuxièmement kadi, pour l'instant, on ne peut pas prendre des cas de maladie, hara ko maladie hospitalisée ɓe ka psychiatrie. Pourquoi? Puisque mi haalani on meɗen mari patient ɓe ɗiɗo ka psychiatrie. Ni, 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 meɗen mari patient ɓe ɗiɗo ka psychiatrie. Haa jooni ɓe yaltaali. Ko haɗi ɓe yalta, parce que ɓe traitement maɓɓe mo men yoɓunoo on, en fait, ɓe waɗi ɗum ɓuri ɗum ɗon ton. Hiɗon anndi nawnuɓe ɓen, enen ka men Lagine, ka psychiatrie, tout est payé. C'est tellement cher, waawaa waɗi a pays ji. Quand je prends l'exemple de la Côte d'Ivoire, un pays que j'ai fréquenté tout récemment, que j'ai visité tout récemment, tawata mi yehi ka psychiatrie maɓɓe, tout est gratuit au fait. À cause de Ayi Diallo, j'ai compris que là-bas c'est gratuit. Enen kadi ka men Lagine, si tawi no woni on sandu ɗon ko gratuit, hara no wooduno hannde nokkuure ko nawnuɓe dérange ɓe naɓete, menen men yaltano men loŋo. Men ndaara kala nawnuɗo e wonɗo non ka men Lagine. Men loota mo, men change mo, men naɓa mo. Kono très fort malheureusement, ka meɗen ko mbuuɗi buy yoɓete. Sa ndaari ɗo lewru ko ɓe ñaamata kon ka psychiatrie ɗon, hara ko nawnuɗo gooto, il faut prévoir au moins les 10 millions. Jooni non nawnuɗo ma si waɗi ka laptan ton, 3 mois, 4 mois. Il faut préparer le minimum. Il faut préparer les 35 millions ou les 40 millions. Sa naɓi ɓe fii lewru, a taway haray hay ɓe yalti nafataa ɓe. Ko ɗum heɓi men ka tanti julde en ɗo kadi e Aysatu o mo tugi. Ɓeynguure maɓɓe nden noddina law, ɓe faalaama yawgol, ɓe faalaama yawgol. Mi inni ɓe kamɓe ko fii yaadu maapini ɓe. Hannde ɓiɓɓe famille maɓɓe on selli. Donc yo ɓe habbo men, parce que menen, si mi inni hannde mi jotto mara kadi émission fii kolitugol ɗum ɗon, moi-même je suis très stressée, très fatiguée, mi wata fenande on. Hay waɗugol émission mo 1 heure de temps, tawa miɗo ronki moƴƴa non. Je force la situation pour faire mes émissions, hein. Sinon, je ne me sens pas du tout bien. Actuellement, nous sommes en train de négocier, voir avec les responsables vers l'État, ndaara no ɓe wallirta men, non seulement libération ɓen ɗon on, hara kamɓe ɓe ƴetta e charge maɓɓe on, ɓay ɓe ndikki, ɓe arta ka ɓeynguureeji maɓɓe. Deuxièmement kadi, hay même hôpital on tigi, je change avec l'hôpital, maintenant avec les responsables de l'hôpital. Mi fuɗɗike yeddugol e maɓɓe, anndugol procédure wattee ɗon, fii no ɓe libéroo ɓe yaha ka suudu. Kono menen ko ɓurani men hannde, ko yo laamu ngun anndu existence amen on. Si ɓe wonii jooni sabu ɓe yaltinanii men ɓee ɗiɗo, ɓe annday hin ko ɗum woni golle amen ɗen. Si wonii jooni ɓe anndi ko golle amen ɗen ɗon, ɗo welanay men fii ƴettugo kadi non ɓe gona ɓe kadi ka laptaan. On faami? Bien. Wona Timbo ka centre de santé. Docteur yo ton wonɗo ñawnde, kono na hospitalisation. Sa ndaari non jooni, o nawɗo ɗo mo Dingiray ɗo, o ɗo ko hospitalisation droit. O wata ɓe tatu lekki o hoota, c'est pas possible. Haray wona possible few. Donc meɗen anndi c'est des trucs, c'est des traitements qui coûtent énorme. No énorme on ɗuuɗi han feƴƴiti, c'est assez d'argent, ça demande assez d'argent. Nawnuɓe ɓen le ɓeynguureeji nawnuɓe ɓen hannde sa naɓi ɓe ka laptaan, ɓe wona e patient haa o fuɗɗo traitement makko on. Si o woni o fuɗɗi traitement makko on, haray problème mon ɗon fof ɓe ƴawna e hoore ma. Au lieu de ça, permettez d'abord, nous sommes en train de chercher des relations auprès du gouvernement qui vont nous aider, hara ɓe walla en prise en charge ɓen nawnuɓe ɗon. Men da son faltike. Sinon, j'ai bien vu la vidéo, mais moi, personnellement, on m'avait pas parlé de cette vidéo lorsque j'ai visité Dinguiraye. Ça, d'abord, c'est exclu. On m'a pas parlé d'elle. Deuxièmement, j'ai vu la vidéo, mais en toute sincérité, pour l'instant, je ne peux pas prendre le cas de la dame. Parce que ça demande assez d'argent. Et 1 mois de traitement, ça ne peut pas la suffire. 2 mois non plus. Il faut au minimum 3 mois. Jooni non ton, manger d'abord, c'est interdit. Ko kamɓe atta ñaame ton, c'est payant. Piiji ɗi 19 ko yoɓɓugol. On faltike. Je vous ai dit, même si vous envoyez la vidéo, c'est pas ce qui est important. Ce qui est important, j'ai vu la vidéo. Mais je vous dis que pour l'instant, je ne peux pas m'engager à prendre cette dame et l'envoyer dans un centre psychiatrique pour son traitement. Parce que déjà, nous avons deux patients hospitalisés à la psychiatrie de Donka. Par manque de moyens, jusqu'à présent, ils ont fini le traitement, mais ɓe yaltaali. Hiɗon anndi jamaaji ɗin, ay faandoto ko moƴƴi wontana ma ɗuma quoi, je sais même pas comment expliquer ça en quelque sorte. Est-ce que vous comprenez? Hara piiji ɗin ko fii Alla wonɗa e warude. Nous, nous sommes en train de se battre corps et âme pour trouver des partenaires qui vont nous aider. Si vous voyez que j'ai pris l'enfant de Dabola tout récemment, c'est parce que j'ai échangé avec l'épouse du Premier ministre qui m'a donné son accord bien avant que l'enfant ne quitte même là-bas. Fii yo mi yaɓu bobon Conakry, hospitalisa bobon à son compte. Chose qui est faite, alhamdulillah, de ce côté. Vous comprenez, si laamu ngun no wallitaade ɓen, haray na problème. Mais imaginez-vous, même d'abord ko min jinta kon, ko ɗum woni juuɗe ni e amen. Wallahi, plus de une semaine jooni miɗo waali, mi ronku, c'est-à-dire, ñande min ni mi forsa e wo, ko nden ñande mi ɓurta sonjaade, miɗo, ça ne va pas en quelque sorte, quoi. Je sais pas si vous comprenez. La fatigue est de trop, le palu, c'est ce qui joue sur moi comme ça, là. Donc, ce que je vous dis là, c'est pas parce que je veux pas l'assister, c'est parce que pour l'instant, c'est pas possible. Mais néanmoins, ça va. De toute façon, les partenaires certainement vont voir l'émission, hein. Si les partenaires voient l'émission, il n'y a pas de souci, ça ne nous gêne pas si les partenaires financent l'argent. On va quand même l'envoyer à l'hôpital. Tantine, hein? Ko fii o mo Dingiray, lan waɗde émission o. Ko fii émission mariage on woni waɗi ɗo. Min jon tanti, mi notta on jon nani. Na? Na? Mi laɓani on. Min nettal taw e gooto, ɗum ɗo miɗo waɗde émission, les gens vont choisir eux-mêmes. Ok, en jooni ndaara émission o. Mi yii yimɓe buy noddii lan. Plusieurs personnes m'ont appelé pour me parler de la situation de la dame de Dinguiraye. Je compatis, hein, je vois vraiment la situation, ça touche le cœur, mais ce qu'il faut comprendre, min baatoto woni auprès des partenaires, fii yo partenaire ɓe ɓen wallito, fii ɓe miskinaaɓe e nawnuɓe ɓen e wonɓe ɓen e heɓɓe ɓen ɗii ɗo sattendeeji. Menen non ko mi woni batare kon no wondi e yangi, no wondi e yangi. Présentement là, je ne peux pas parce que vraiment je ne me sens pas du tout bien. En toute sincérité. Donc, haray, de ce côté-là, vraiment patienter encore. J'ai vu qu'il y a eu plusieurs personnes qui m'ont appelé pour m'alerter de la situation de cette dame. Mi toroto non Allah, vraiment yo laamu ngun wallito men. Mais imaginez-vous, ɓe alaa wallitaade men, ɓe wallitaade men, c'est certainement au fait, du gouvernement. En ko particulier ɓe ɗumen e wallitorde. Donc, sa inni jooni jooni, par exemple, je suis en émission. Viens lui dire que je suis en émission. Tu es une moulanye émission. Donc, haray pigiri ndi welataa fii. Min ya immo ara inna o yalan e émission. Ɓay la nande ko hay moni haalande. Hajja kaɗa hay moni haalande. Donc c'est ça, haray pigi ɗin, c'est pas facile, je ne vous mens pas. Vraiment, avec les patients à la psychiatrie, ça demande assez d'argent. Juste un traitement d'un mois, il faut prévoir au moins les 10 millions de nos francs guinéens. Jooni non, un mois, waawata yonugol. Wona oɗo debbo, il faut prévoir au moins les 3 mois. Non seulement accompagnateur ɓen si yehi, hara ɓe fiidi ɓuri hay nawnuɓe ɓen taw. Kadi ɗo fof ɓe haalay, ɓe calmo ɓe inna ça va. Yo ɓe ar vers 19 heures, ara mi gayni. Ɓe haala ɓe inna ça va. Mais ko hamɓe yaa. Je connais les gens. Jooni mi wowti jamaaji ɗi. Miɗo anndi fii mum. No anndi an feƴƴiti. O yii, ɗo ni tanti julde, ça va, elle récupère bien, elle est là-bas. Minen tii men faalnooɓe ɓe yaltu moƴƴa non. Minen tii men faalnooɓe ɓe yaltu moƴƴa non. Ɗo ni no maapini men han, kono sago amen, fii ka maɓɓe on, direction on wallay men maa ɗum laamu ngun tigi, parce que si ɓe walli men jooni ɓe yalti, ɓe annday golleeji ko men woni e waɗde kon de plus. Ɓe annday ɓee ɗoo ko nii ɓe nawnirno, kono hannde ɓe ndikki. Ko menen jogii ƴaɓɓiti ɓen fof naɓi ɓe han ɗon fii yo ɓe ndikku. O yii pigi ɗi welaa fii. Il y a trop de stress avec. Et moi, je vous dis que franchement, c'est des situations qui sont très complexes. Là, je ne vous mens pas. Donc, pour le cas de Dinguiraye, en toute sincérité, je n'étais pas informée de cette dame. Mais non, kaaji buy wawɗi ɗin kan no woodi ko lannata. Ɗum ɗon ko toddigol e julɓe Allah ɓen fow. Donc, haray meɗen welti, meɗen salmini kadi julɓe Allah ɓen fow. Ko yimɓe ɓen kadi duwa anndude, ko min woni waɗde ko na obligatoire. Ko volonté men créer nde mojobere fii wallugol julɓe Allah ɓen. Donc, kala mo men walli, si men joofini, yo on anndu ko Allah muuyi, wonaa doole amen. Sade kadi woni ko Allah kadi woni muuyaali men lanndito few, haray ko naa yo seytaane jokku. Vous comprenez? C'est que c'est pas encourageant, quoi. Il y a certaines choses qui se passent dans ce pays-là. Il faut que ɓe change mentalité maɓɓe, parce que c'est pas bien. C'est pas bien. Min si mi yiɗi ke ñande men créé no nde mojobere e hannde, il y a une grande différence. La souffrance que moi j'ai vécue e hannde, tawata évolution waɗi moƴƴa. Mais ko patience on waɗi ɗum. Ko patience on waɗi. Si ko haala e sonja e ittu accu, alaa ko men nanal, alaa ko men iyaar. Kono ɓay meɗen yondini, meɗen anndi Allah ko gooto. Wuuri seeɗa maaya e pooma. Meɗen hamdinani Allah, Allah subhanahu wa ta'ala on. Parce que c'est Dieu qui fait tout. Ko Allah janɗinta, ko Allah fanɗinta, ko Allah okkorta, ko Allah fannata. Menen meɗen anndi Allah ko Ar-Rahman. Donc menen meɗen anndi nden sen goɗɗo meɗen gonɗinani, men gonɗini ko en quelque sorte. C'est pourquoi bimbi ñalawma kiikiiɗe menen meɗen fawi e Allah. Kala fawiɗo e Allah o maapoto ko hawri. Ko tagaaɗo wonɗo mo gonɗina ko on ɗon maapi. Parce que so tawi woni a gonɗina, vraiment, haray tu vas toujours souffrir. Mais si ɗa gonɗini, hiɗa anndi ko Allah tagata, ko kanko warata, hara tu as moins de stress, en toute sincérité. Donc, haray menen, kala kadi mo men wallaali, yo on ti wattan hakkil, yo anndu wonaa doole amen, ko muyɗe Allah. Parce que moi, si mi écoutini on ɗo message vocal mo sonnaajo wonɗo Conakry addani lan message, o menasi lan, sabu ko mi woni wallude kon ɓe yummiraaɓe ɗo, e wii makko, o addani lan vidéo, miñiraawo makko wonɗo Conakry. tawata mi waawaali wallugol on. Kono oo ɗoo woni mi hoccike mi wallii ɓee ɗoo. Vous voyez ça? Mi natti mo, mi jaabi, mi wi'i naa kanko hollata lan no mi gollirta non, kono Alla muuyri wo ko non mi woni yaarde programmeji ɗin. On faltike. On ɗoo waɗi seytaane, et pourtant ɓee yummiraaɓe men woni e wallugol ɗoo, ɓee ɓe fulawa ɗoo. Hay hiwɗaa ɓe annda yimɓe mérite ballal. Alaa kadi ko wallitooɓe ka maɓɓe, parce que so no wonno ko wallitooɓe, ɓe waawataano wonde o situation ɗoo. Sa ndaari baŋŋe mo on non sonnaajo on no mo mi wallito e ɓee ɗoo différence molnaaɗo no hakkundeeji muuɗum. Et puis kadi si ɓe waɗaali ton, c'est que ko Alla woni muuyaali. Jamaaji no doit anndude piiji ɗi fof ko muuyɗe Alla. Si tawi woni Alla no muuyi yo ɓe waɗu huunde, ɗum haray ko très, très simple. Je ne vous mens pas, hein. Parce que moi, il y a mon taximètre qui m'a rappelé de l'histoire de la maman Kunjun mo neene mo woni bunɗo ɗoo. Selon le taximètre là, hari min e maɓɓe men yiidiino ñande goore, ɓe arno yo mi wallito ɓe fii gite maɓɓe ɗen. Tawi on say weeɓaa, min ɓe vraiment meɗen mari malade ɓe buy. Ɓe yondini ɓe hooti. Min le mi anndaa hari min mi annditaali ɓe hay e. Mais mi sikki ɗoo ɓay Alla muuyi. Ɗoo ɓay Alla muuyi. Yo men yiidu. Alla facilité piiji ɗi men yiidi. Tawi ko ɗoo Alla muuyi yo mi wallu ɓe. Wonaa on say.